Күнүнэн бүгүн биһиги Майа лицейин музейыттан Михаил Ефимович Николаевка хомуллубут материалтыттан кэпсиэҕим. Михаил Ефимович Николаев саха норуотун туһугар дьоллоох киһибит буолар. Кини аан бастакы Саха Республикатын президенинэн Ил Дарханынан талыллан үлэлээбитэ уонна үлэтин сүрдээх таһымнаахтык кэскиллээхтик үлэлээбит. Ол курдук Дети Азии диэн Азия оҕолорун курдук улахан түөттүү сыл буола-буола ыытыллар аан дойду таһымыгар ыччаттарга оонньууну тэрийбитэ. Аны үөрэхтээһин сайдыытыгар кадрдары уонна үөрэҕи сайыннарарга департамент тэрийбитэ. Ону таһынан норуот доруобуйатын эмтиир-томтуур медицина киинин туттарбыта. Итинник барыта кини үлэтэ сүрдээх далааһыннаах уонна дьоҥҥо, сэргэҕэ, обществоҕа туһалаах. Кини Россия Бэдэрээссийэтин уонна Саха Республикатын биир биллэр бас-көс салайааччыта буолар. Кини Россиятааҕы Дума алтыс ыҥырыылаах мунньаҕын депутата. Хотугу уонна Уһук Илин сирдэргэ олорор дьон хабар, дьоннору хабар, ол кинилэр кыһалҕаларын барытын быһаарар политикаҕа хамыыһыйа чилиэнинэн үлэлиир. Аан дойду таһымнаах Россияҕа араас тыыннаах айылҕатын харыстааһыҥҥа өҥөтүн иһин диэн бириэмийэ лауреата, ол аата экологияны көмүскээһиҥҥэ. Аан дойдуга айылҕаны харыстааһыҥҥа Эндрю Сейбин аатынан экология бастакы лауреат буолар. Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Саха Республикатын бириэмийэтин лауреата. Россияттан Үлэ Кыһыл Знамя орденнаах, норуоттар доҕордоһуулара орденнаах, Ийэ дойдуга үтүөлэрин иһин иккис, үһүс, төрдүс степеннээх наҕараадалардаах. Саха Республикатын бочуоттаах олохтоох киһитэ. Саха Республикатын аан бастакы Ил Дархана, президенэ. Бу президент диэн омук тылыттан киирбит уларытыы кэмигэр кэмиттэн ыла туттуллар тыл буолар. Биһиги сахалар ону Ил Дархан диэн кэниги ааттаатыбыт. Сэтинньи 23 күнүгэр күн сирин көрбүт күнэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар кини педагогическай үлэ бэтэрээннэрин ааттарыттан Майа гимназиятын үлэлээбит кырдьаҕас учууталлар ааттарыттан кини төрөөбүт күнүнэн махтанан туран эҕэрдэлиибит уонна бу кыракый музейбытыгар муспут материалларбыт тустарынан кылгастык кэпсиэҕим. Кини кэнчээри ыччат сайдыытыгар 21 үйэҕэ 1997 сыллаахха саҥа хайысхалаах үөрэх кыһатын гимназиялар арыйыытыгар бу биһиги кини хонноҕун аннынан президентскэй үөрэх тиһиктэрин арыйбыта. Онно аан бастаан арыллыбыт гимназиялар ханнык да өттүнэн методическай уонна программа да быһыытынан сүрдээх ыарахаттардаах этэ. Уонна бу олох сүүрбэччэ сылы өтө көрөн туран, оччотооҕу саҥа хайдан эрэр компьютеризация, информация, интернет бу билигин тиийэн кэллэ. Олору кини Эрдэттэн бу оҕолору компьютеризация киллэриэххэ диэн аан бастаан биһиги гимназиябытыгар биир сыалай кылааска учууталга анаан комплект компьютердэри биэрбитэ. Онтон ыла саҕалаан билигин дьэ бу биһиги гимназиябыт иһигэр ити өттүнэн сүрдээх айдыылаах элбэх выпустар таҕыстылар. Биһиэхэ Семен Дмитриевич Егоров диэн ветеран учуутал үлэлээбитэ Саха СССР үтүөлээх учуутала. Кини патриотическай иитиигэ оҕолорго кыһаллан үлэлээбитэ. Элбэх биллиилээх дьоннору, араас идэлээх дьоннору аҕалан оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолорго көрсүһүүлэри тэрийэр этэ. Дьэ ол курдук Михаил Ефимович Николаев биһиэхэ 2010 сыллаахха бу олунньу 18 күнүгэр биһиги мас дьиэҕэ олордохпутуна тиийэн кэлбитэ. Манна тыа хаһаайыстыбатыгар улахан Мэҥэ Хаҥаласка мунньах буолбута. Онно быыс булан киэһэ кэлэн бу биир выпускной кылааһы кытта көрсүспүтэ. Ол көрсүһэригэр үөһэ оҕолору кытары истинник сэһэргэһэн, ким туох былааннааҕын ыйытан, онтон бүтэһигэр бу бастакы эрээккэ таххаммыт, этээскэ таххан хаатыскаҕа түспүппүт. Манна кини биһиги альбоммутугар бэйэтин баҕа санаатын суруйбута. Бу оҕолор үөрэн-көтөн тураннар бастакы президенин кытары хаатыскаҕа түспүттэрэ. Уонна ол кэнниттэн музейга киирэн бэйэтин баҕатын суруйбута. Оскуолабы кыараҕаһын уонна пиззала суоҕун, ол гынан баран тып курдук ыпсылаастык, үчүгэйдик тутан олорорбутун хайгыы көрбүтэ. Оҕолортон наһаа астынан кинилэр эппиэттэрин истэн, оҕолор бары үрдүк үөрэххэ барар былааннарын истэн баран, дьэ бу биһиги туохпутугар, альбоммутугар суруйан турар. Оҕолорго, учууталларга, төрөппүттэргэ холобура Куосумас куйаарыгар элбэх чаҕылхай сулустар бааллар, оттон Саха сиригэр эһиги гимназистар буолун диэн баҕа санаатын суруйан билии баттаабыта. Так. Бу умнуллубат көрсүһүү туһунан Вероника Докторова оччотооҕуга корреспондент Эркээйи хаһыакка сүрдээх үчүгэй статьяны суруйан таһаарбыта. Онтон 208 сыллаахха бу биһиги выпускницабыт Егорова Александра 9 сыллаах Александра билиигинэн кыайыылар диэн бу президеммит таһаарбыт стипендиятын ылбыта. Кини ол стипендияны ылан баран үрдүк үөрэххэ барбыта. Бу Шура Егороваҕа Николаев стипендията диэн ыстатыйа таххыбыта. Кини туохха үрдүк үөрэххэ үөрэнэн идэ ылан үлэлии сылдьар уонна бэйэтэ сүрдээх сахалыы тыыннаах эргиччи сайдыылаах. Итини барытын ол стипендия киирэр оҕолору характеристикатын көрөн биэрэллэр эбит. Аны иккис киһибитинэн ити үөрэнээччилэр быстарыгар. Иккис киһибитинэн үлэлиир бу биһиги Софья Дмитриевна, Софья Гаврильевна Дмитриева медиатека библиотекара бу гимназия аһыллыаҕыттан үлэлээбит киһи. 2003 сыллаахха Москваҕа баран конкурска кыттан грант ылан кэлбитэ уонна библиотекабытыгар 600 тыһыынчалаах кинигэ фондатын аҕалан бэлэхтээбиттэрэ ол грант иһинэн. Михаил Ефимович аан бастакыттан президент школаларын материальнай базатын бөҕөргөтөн ити компьютери биэрбитин түмүгэр үрдүк үөрэххэ биһиэннэрэ буола уже билбит-көрбүт дьон буоланнар, сорох оҕолор лаборанынан иин үлэлииллэр эбит. Били-билэр буоланнар уонна преподавателлэргэ көмөлөһөөччүнэн иин сылдьыбыттара. Онон бу ити инникигэ үөрэх, инниттэн инники үөрэнэр быһыытынан Аха сирэ үөрэххэ инники сылдьарбыт бу биһиги президеммит кэскиллээх үлэтинэн бэлиэтиэххэ сөп. Михаил Ефимовичка уһун доруобуйаны норуотун иннигэр өссө даҕаны үлэлии-хамсыы, өй-сүбэ буоларыгар баҕарабыт. Барыта этэҥҥэ буоллун. 2010 сыл олунньутугар биһи гимназиябыт историятыгар биир улахан бэлиэ түгэн буолан турардаах. Ол курдук Саха сирин бастакы президена Михаил Ефимович Николаев биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыта. Ол кэлэ сылдьан биһиэхэ маннык ис хоһоонноох тыллары баҕа санаа быһыытынан суруйан хаалларбыта. Космос куйаарыгар элбэх чаҕылхай сулустар бааллар, ол Саха сиригэр эһи гимназияҕыт буоллун диэн. Бу кынаттаах тыллар күн бүгүҥҥээҥҥи тылы биһиги үрдүк ситиһиилэргэ дабайарбытыгар, баай ис хоһоонноохтук үлэлиирбитигэр сырдык сулус буолаллар. 2010 сыллаахха Михаил Ефимович Николаев биһиги лицейбытыгар ыалдьыттаабыта. Ол күнтэн быһа тардан кэпсиэххит дуо? 2010 сыллаахха мин оччолорго лицейгэ үлэлээбитим иккис сылым буолар. Онтон Михаил Ефимович Николаев кэлэр диэн истэммит үрдээҕин диэн долгуйбуппут. Оҕолуун, учууталлыын бары. Михаил Ефимович Николаевтан бары билэрбит курдук Саха Республикатын бастакы президенэ буолар. Ону таһынан кини бу сеть президентских школ диэн бастакы тэрийэн, онно биһиги оччолорго гимназия киирэн. үлэлии хамсыы дьыппыт. Онтон Михаил Ефимович Николаев инник оскуолалары бэйэтэ кэрийэн, бүөбэйдээн, тугунан тыына олороллорун, хайдах үлэлии олороллорун адьахай көрөр этэ. Онтон биһи кини кэлэрин истэммит оттон үрдэҕин диэн үөрбүппүт. Бу оҕолор ситиһиилэрин, бэйэбит уопуппутун көрдөрөр. Онтон инник кэлэн барыы барыыга буллаҕына киһи адьахай хадара хомуллар. Онтон кырдьык мин үлэбин сыаналыыллар эбит диэн учууталлар ханыыллар буолла тус бэйэм санаабар оннуттан оҕолор даҕаны били көрөллөр кэлэн кинилэр хайдах үөрэнэ сылдьалларын бу маннык үрдүк таһымнаах дьоннор киирэн хонтуруоллаан көрөн истэн аһаллара оннуттан Михаил Ефимович Николаев оҕолорго бэйэтэ эмиэ тыл этэн баҕа санаатын этэн мин ханыахпар оҕолор үөрэнэр дьоҕурдарыгар өссө үөрэнэр дьоҕурдарын өссө бөҕөргөтөн күһүрдэн биэрбитэ буолуо дии саныыбын. Вот кылгастык инник. Баһыыбаларын.